Bwchai tongmani do, hinkhe police rok bo tongo, TSR rok bo tongo. Hinkhe pore jephuru Ananto phai sokphaikha, aphuru hinkhe borok latha charge khaikha. Police bai TSR. Obo kubui kokno. Ambulance khe chwng tom tom bai se phaio. Ambulance obo le saimanya borok call khailai abo tamo wngwi phaibai phaimanliya bole ang saimanya so. So bujai police TSR bujai tongmani ek kotha Ananto phai sokphaikha khe no lathi charge khaikha police bai TSR rok. Rangchak rok kubui kwthar bai samung khainai rok omo twi khaijago. Police, police bo na? Public borok bo ya na ble? Public ya, police bo. Police bo na? Public ya, police, police. O jaga je bo ya, kuno public borok, police. TSR, TSR o. O tin jana sumai kok sone bosi yak di so. Tiprasani bagwi khe police senang kwrwi. DSP bo, DSP. Samudro da. Kulai o khe phiya tongo. Kulai o khe CT scan tongo. Yang Khowai o khe kwrwi. Actually, chwng tini information mankha, o jani public rok call khai saka je chini Tipra Mothani candidate thamani jorao je abo hai kaisa information mankha hinwi parani borok no mahai khnakha, hinkhe chwngbo khnawi logi logi thangkha. Chini candidate no save khainai to chini bo adhikar tongo. Phiya ba chwng thamani swkang no chini borok rok no je para amchaini borok rok je thansa ni kokthai no pirna bagwi je campaign thanai hai borok rok Ananto no atkasa nuk rikha hinkhe borok uansukha je bo kok kwchar mani agi je kok ri kwlangmani abo fulfill khaiyani bagwi joto public rok khebejak ba bini datwi chini bubagra ba chini motha ba chini bubagra ni mukti rimani bai jotono kha nangjak. Hinkhe amo jora bo soi kha hinkhe niche bono nwng kok rimani bai bahai khe chwngno kuno fulfill khai manliya hinwi sungkha, hinkhe amo jora o chwng khnawi thangkha. Hinkhe o jaga chini kwbangma public rok mane jebabe harassment khaijakha, jebabe bujakha, abo nukya kheno belai kha nangnani kok. Omo hai borok kaisa je borokni datwi chini public rok je suffer wngkha, abo belai chaya se, belai seleng sijak samung khaikha. Amogwi omo hai je borok power ni bagwi chini public rokno je harassment khai tongo, abo hai borokno chwng sinina nango, abo hai borokno chwng bwskangni salo kwbang mane uansukmung bisingtwi bono chwng manainai, aswk mwsanai jotono belai khe hambai. Chwng je wngmani kha, chwng naio peaceful, santipurno babe election wngthun, public rok khusi babe rithun, chwng abo naio. Phiya ba chwng tabuk jodi chwng single violence khaiya. Phiya ba bo chini borokno saliya, borokno tuwi, buini wanjwi rokno tuwi akhno da je so so gari tuwi akhno hapaimani, abo belai chaya. Chini borok rokni area o chini borokno twi nwng feel khaidi, sabo apni khainai ba. Phiya ba buini bosongni borokno twi khaima khe abo belai chini borok rok bo gabrok nai mano, kiriwi mano, abo chaya. Hinkhe abono chwng belai khe selengo, abo hai jahate bwskang salo tang thun. Hambai. Tini West Lambu o kaisa incident je public rok ah jaga o boni kaisa tang bwtang no twi borok para amchai o hamnani bam twi hai khe kaisa borok nasing lai tongma jora o. O jora o Ananto police gari twi, TSR twi, je chini public rok no attack khaiwi bokhorok phatiwi tabuk tin jona ekdom critical obostha bongni belai serious hai si. Ang sanani muchungo je borokni leadership o mo je wngmani abo belai khe chaya. Bo sudu ah jaga TSR, police, CRPF ya, ah jaga o chini Tiprasa no solya borokno bo tuwi abo hai khe incident khlai rikha. Aboni bagwi je incident wngmano chwng belai khe selengo, belai khe nasreo. Jodi peace khe jodi tongna muchung khai peace nailai thun, jodi peace naiya hwnkhe mane jotono violence khainani muchungya, kintu jodi khaijak hwnkhe jotono violence khainani baidho wngnai, kintu chwng violence no believe khaiya, chwng peace no believe khaio. Ang abono sana muchungo je Ananto Debbarma 2021 o je West Lambu bo je commitment ba je promises khai kwlangmani, o promise no bo narwkmaya wngwi je commitment rimani, o commitment no narwkmaya wngwi public bono tini o kok sungnani bagwi bono kuthumbai tini kok sungnani hinwi. Media takhuk songno tini je aro obo hai birat dhorone kaisa gothona gothimani, o gothona gothimani bisingo belai ninda ma khaio. Obo hwnkhe chini gorom gwnang Ananto Debbarma oro naidi, chwla bai chwla hwnkhe chao. Jebabe bwrwi rok tini lathi charge khaijakha, tear gas rijakha, bwrwi rok bupra sapra khaiwi chirik laiwi kablai koklai wngmani. Obo hwnkhe belai no chaya, bwrwi rok hwnkhe sorman gwnang, bwrwi rokno kintu bo phiyaba oro o osorman khai kwlangkha. Ei buma rokni uporo bo je obo hai, bo niji buphai man hai mo. Bo niji yak tisakha mo, bo niji yak tisawi to tini police bini kok bai kam khaita. Obono ang sanani muchungo, chini je tabuk oro o tabuk to refer honai, chini je accident wngnai, chini je sori sak chaya tini bahan kagwi tini tin charta silai nangwi soi satta rok atta rok silai nangnai rok o takhuk chwngno jehetu chwng tabuk treatment khainani bagwi Khowai o rohornai refer, Khowaini hoite mo Agartala sogwinai aswk khai ma rwngkha. Abono gonotontroni odhikar, phiyaba jotonino jani muchungmani party swlai mano, khlai mano. Hai phano obo hwnkhe khoroksa tini candidate wngwi phainani hwnkhe bo ojon nai nainani nango. Tamle hinba nini ADC area o nini Tiprasa Tiprasa nwng khlai lai di. Karon general seat ni borokno tubui bobo hai mardud khaimani khe belai chaya. Tei bwrwi rokno yak tisarimani obo ang tibro ninda khaio. Obo khe ang belai selemung yapharo. Hambai norok jotono no.